fonua ko eni, mo e feohi ʻoku tau fai. Pehē foki ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau lava mai he efiafi ko eni, ke tau kaungā kau, kaungā feohi, kaungā fanongo ki hono folofola, langa hake ʻetau ngaahi moʻui ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻi he konga hono ua, ʻoku ʻomi pē tohi ʻa Teutalonome, vahe 15 veesi 10. ʻOmi pē ke fakalotolahiʻi ʻa kitautolu e kaungā tui ʻi he efiafi ko eni, ʻi he ʻamanaki ke tau foaki ʻa e vahe hongofulu kae ʻumaʻā e meʻaʻofa. Ko e hā e meʻa ʻoku tuku he ʻOtua ho loto ke ke foaki ʻi he efiafi ko eni, pe ko e tola ʻe 1, pe ko e tola ʻe 2. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻafioʻi, ne hanga ʻafioʻi ho loto, ʻoku ke loto ke foaki ke lahi. Ka ko e meʻa ʻoku maʻu ho nima ʻoku siʻisiʻi. Kāinga, ʻe hanga pē he ʻOtua ʻo fai tāpuekina ko hoʻo foaki ʻoku fai. Tala mai he tohi ko ia ʻa Teutalonome vahe 15 veesi 10. Ko e moʻoni te ke foaki kiate ia. Pea ʻoua naʻa mamahi ho loto ʻi hoʻo foaki kiate ia. He ko e moʻoni ʻe tāpuakiʻi ai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻi hoʻo ngaahi ngāue kotoa pē. Kāinga, ʻe tāpuakiʻi koe ʻe Sihova. ʻOua naʻa ke loto mamahi ʻi hoʻo foaki. He ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi. Pea ʻi he konga fakaʻosi ʻoku ne pehē mai, ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē, pea ʻi he meʻa kotoa pē ʻe mafao atu ki ai ho nima. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā e meʻa ʻe mafao atu ki ai ho nima, ʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi koe ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ki he ʻasa ke ne ʻunuʻunu mai, ke ne tānaki ʻetau vahe hongofulu, kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi meʻaʻofa he efiafi ko eni. Kole ki he kau tā meʻa ke ʻomi ha hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. The windows of heaven are open. The blessings are falling tonight. There's joy, joy down in my heart since Jesus made everything right. I gave him my old tattered garment. He gave me a robe of pure white. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy tonight. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fiefia maʻu pē ke mau ui kiate koe. He ʻoku tala mai hoʻo folofola ke hanga hake homau mata ki he ngaahi moʻunga, he ʻoku haʻu mei ai homau ngaahi tokoni. Mau fakafetaʻi lahi kiate koe, ko e taulama hao, ko e kelesi mo e meesi ʻa e ʻAfiona ʻoku mau fehaʻaki ai he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku hao mo malu pē hoʻo faifekau, ʻe ʻOtua, kae ʻumaʻā e tokoni faifekau mo e toenga e siasi he efiafi ko eni. Mau lotu kiate koe, ʻOtua, e meʻaʻofa kuo tānaki ʻe hoʻo siasi, ʻe ʻOtua. Fai tāpuekina e nima kotoa pē, ʻOtua, naʻe fai ʻa e foaki. ʻA kimautolu naʻe ʻikai ke foaki, ʻOtua, fakavave ha taimi, fakaai ha ngāue, ʻOtua, ke mau foaki, ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko e hā ha meʻa te mau fou ai, te mau lalaka he efiafi ko eni, mau lotu fakatapui ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Lelei mo e langilangi, mau fiefia ke mau fakafoki, ke fakateunga ʻaki pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingamālie ko eni tuku ange kia Neo mo e kau tā meʻa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I know there are a few new faces here in our house tonight, so I want to welcome each and every one of you to Father's House. If you've heard of this name, Father's House, it's based on the book of John, chapter 14, verse 2, where Jesus said, "In my Father's house, I go to prepare a place for you. For if it were not, I would have told you so." So if you come tonight, and it's your first time here, don't be surprised by how loud we are. We are loud because we love the Lord. We are loud because He has changed us. The world, what happens out there doesn't affect us anymore because there is someone carrying us. So, As I say this, church, let's rise to our feet. If you are new, I want to welcome each and every one of you to Father's house. This part of our service, we sing praise and worship. We sing songs to glorify our God. Isn't that right, church? Come on, church. Hallelujah. And the very first song we're going to sing says, "Anything can happen if you believe." Hallelujah. So, church, the members of Father's house, I want you to go and greet the new people who are here. Make them feel welcome as we begin to sing our praise song. Hallelujah. Come on, let's sing. Anything, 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 anything can happen, happen. Anything, anything. My faith is healing me. Anything, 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 anything can happen, happen. Anything, anything. My faith is healing. My faith can do. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing me. My faith can do. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. The righteous, the righteous shall live by their faith. Where's the righteous? The righteous shall live by their faith. The righteous shall live by their faith. My faith is healing. The righteous shall live. The righteous shall live by their faith. The righteous shall live by their faith. The righteous shall live by their faith. My faith, my faith is healing. He won't fail me. He won't fail me. No, he won't fail me. No, he won't fail me. Never, never. He won't fail me. No, he won't fail me. He won't. Come on, church. Declare it. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't. Come on, church, let's push. Mountains move. Mountains move. Demons flee. Sickness dies. I am free. I am free. Oh, I am free. My faith is healing me. Mountains move. Mountains move. Demons flee. Sickness dies. I am free. Oh, I am free. I am free. My faith is healing. Come on, church. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Let's declare one more time. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail. Come on, church. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Jesus. Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Church, there is no other name that can save but the name of Jesus. There's no other name that can take what the world has ruined, what sin has destroyed, and make it whole again. It's only the name of Jesus. If you have come tonight, church, even our visitors, and there is something you just feel is not right and you've tried everything you can, I urge you tonight as we sing this worship song, God is here. He is in this place. He is with us. Open up your heart. Open up your mind and say, "Jesus, I'm here. I sang a song that says you will never fail me, God. But sometimes I feel like a failure. But God, you said you will never leave me nor forsake me." Oh, Shakriandara. Come on, church. If God has been good to you, He deserves your worship. If you need encouragement tonight, worship Him. He will meet you here. Oh, as we're gonna sing this song that says, "I'm longing for you. Lord, I'm longing for you. Lord, I need your touch. As I seek your face, Lord, I'm longing, I'm hungry, I'm thirsty, I'm sick and tired of being sick and tired. Jesus, I need a fresh touch tonight." Let's sing. I'm longing for you. I'm longing for you. Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Let's sing it, church. I'm longing. I'm longing for you. I'm longing for you. Lord, I need your touch. Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Oh Lord, I'm thirsty for you. I'm thirsty for you. Oh Lord, I'm thirsty for you. I need you, Jesus. I need your touch as I seek your face in your presence. I'm thirsty for you. I'm thirsty for you. I'm thirsty for you. Lord, I need your touch as I seek your face in your presence. Let's sing. I'm hungry for you, Jesus. I'm hungry for you. Oh Lord, I'm hungry for you. Yeah. Lord, I need your touch as I seek as I seek your face in your presence. You are so faithful. You are so faithful. You are so faithful to me. I give you all the glory and the honor. You are so faithful to me. ʻOtua faitotonu, ʻOtua faitotonu, ʻOtua faitotonu kiate au. ʻOatu ʻa e langilangi mo e nāunau, ʻOtua faitotonu kiate au. ʻOtua angatonu. Let's sing ʻOtua angatonu. ʻOtua angatonu. ʻOtua angatonu kiate au. ʻOatu ʻa e langilangi mo e nāunau, ʻOtua angatonu kiate au. Let's just hear the church sing, "You are so faithful." Let's sing, "You are so faithful." Hallelujah, Lord. We worship you. You are so faithful to me. I give you all the glory and the honor. You are so faithful to me. Hallelujah, Lord. Jesus, we worship you. Hallelujah, oh God. Hallelujah in the highest. We worship you, oh God. You are wonderful, yes, you are. Hallelujah. Oh, Jesus, we need you, Lord. Hallelujah, God. Oh, shakri andara koriana ma, sakri andara koriana ma. Oh, oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, shakri andara. Jesus. We worship you, Lord God. Hallelujah, Lord. We worship you, Jesus. Yes, Jesus. Oh, praise your name, Lord. Sokri andara. Sokri andara koriana ma, sakri andara koriana ma. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, move in this place. Worship you, Jesus. Father God, that is our worship and our praise unto you. Yes, Lord. We thank you, Lord God, for the confirmation of your Holy Spirit upon your people today, Lord God. Confirming unto us that you are faithful. You will never fail us. You will open the windows of heaven, O Lord God. You will give us a white robe in exchange for our tattered garment. That is who you are. And what you have started, you will finish. Father God, we uplift our hearts to you, Lord. We uplift our voices, Lord God. We shake off every heaviness and we look to you with faith. ʻIo ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hiva ia. Mau ʻunuʻunu mo e ʻamanaki lelei kiate koe ʻEiki. ʻI hoʻo lotolotonga. ʻI ho lotolotonga ʻoku mau tauʻatāina ai. ʻI ho lotolotonga ʻoku ʻi ai e fakafonu e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ala ʻoku makehe, ʻa e ala ʻoku foʻou. He ko e ʻOtua koe ʻo e meʻa foʻou. You are doing new things every day. And the blessing of yesterday won't be enough for today. And the blessing of today won't be enough for tomorrow. And that is why you are so faithful. Whether we are faithful to you or not, you are faithful to us. And so we give you glory in this place, Lord God. Touch your people, Lord God. In our program, as we hear from your word tonight, move in us. In Jesus' name we say, and everybody says, amen, amen. Hallelujah. Let's give a hand of praise to God. Hallelujah. You may take your seats. Glory, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. ʻI he momeniti ko eni, te tau hoko atu ai ki he foʻi ouau makehe ko eni. Ko hono tāpuakiʻi ʻa e pēpē, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e konga ko eni ʻi heʻetau tui fakapenitekosi kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau papitaiso ʻa e fānau valevale. Yep, in our Pentecostal faith and belief, we do not baptize young babies, but we dedicate them. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau toki tāpuakiʻi ai kinautolu papitaiso ʻi heʻenau aʻu tamasiʻi mo taʻahine. And that way, when the children grow, they then go through water baptism when they are older, that they believe in the Lord Jesus Christ. Amen. Neongo pē ko ʻetau ngaahi siasi motuʻa naʻa tau hanga Although other churches and other doctrines, they do baptize the baby, ʻikai ke ʻiloʻi he pēpē ia but the baby doesn't know ʻa e meʻa ko ē the confirmation ke fai, mo e meʻa ke tui ki ai. And the meaning behind baptism. Ko ia, ko ʻetau hanga pē ʻo tāpuakiʻi, ʻo momoi, Therefore, we dedicate mo ʻave ki he ʻEiki. And we give them unto God ʻO leva ke toki aʻu ki ha taʻu feʻunga. Until they reach a mature age Toki hanga leva ʻo papitaiso ai he vai lahi. To come to the knowledge of Christ. Whilst the singers sing this chorus, Nautolu nau partake heni ke nau ʻunuʻunu mai, mālō. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let's sing that again. Oh, all my life you have been faithful. Yes, you are, Lord. Oh, all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sarah Antoinette Tupou Isres Vakahi. Hallelujah. Did I pronounce it well? Yeah. Ko e taumuʻa e ouau ko eni. The purpose of this ceremony is to help you Pe ko e tauhi. And the caretakers Ke mou ongoʻi pea mo fakamahuʻingaʻi e fatongia kuo tuku kia kimoua. To grasp the responsibility that has been given unto you. ʻI hono ohi hake In the nurturing and upbringing this daughter. Ko eni, pea mo tauhi mo fafanga ʻi he fakahinohino ʻa e ʻEiki. And to nurture her and feed her in the ways of the Lord. Ko e taimi ʻe aʻu ai ʻa Sarah Vakahi When Sarah ki he fakamatuʻotuʻa, will reach a mature age mo ʻiloʻi hono fatongia, and will understand her own responsibility, pea toki tui leva kia Kalaisi, and then comes to the faith in believing in Christ, pea ne tali ia mo fakaafeʻi ki loto ki heʻene moʻui. Then she would accept him as her Lord and Savior. Ke hoko ia ko hono ʻEiki. Yes. Pea mo hono Fakamoʻui. Hallelujah, her Lord and Savior. ʻOku ʻi ai e taumuʻa lelei ʻa e ʻOtua. There is a good purpose in God for baby Sarah. Ke ne maʻu e taumuʻa ko ia, And with that purpose, and she lives by what God wills. ʻOku mahino pau, It is sure Ko e lavameʻa pē pea mo e ikuna. that she can do all things through Christ. Ko homo fatongia Her duty, ke tataki ʻa Sarah Vakaahi. Your duty is to lead Sarah ʻI he founga ʻe hoko ai ʻa e finangalo pea mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua. in the way that God's will will be fulfilled. Ko e fika ʻuluaki ia ki heʻene moʻui. It may be the priority in her life. ʻI hoʻomo ʻomai ia ʻa Sarah Vakaahi ki he ʻEiki. And you bring baby Sarah Vakaahi to the Lord. Kuo mo palōmesi ko e tauhi kuo mo tukupā. You are making a commitment, a promise Ke ohi hake ia to a covenant ʻi he ʻofa pea mo e to raise her fakahinohino ʻa Kalaisi. in the love and the guidance of Christ. Ke mo fakahaaʻi ʻa e moʻui fakakalisitiane. And to reveal to her the Christian lifestyle. Pea mo hono ngaahi tefitoʻi moʻoni. And all of our beliefs. ʻIkai ke ngata pē ʻi falelotu, ʻi ʻapi, Not only here at church, but at home and any other place. Pea mo e moʻui fakafoʻituitui. And in her own individual life, ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei kia Sarah. That she would be a good example unto Sarah. Pea mo e holi ke sio kiate ia ʻoku ne tui. And as she seeks, Pea mo ʻi ai ʻa hono vā. Yes. Pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Her own faith and relationship between herself and the Lord. ʻO hangē ko ia ko hoʻomo fakatapui Sela ʻi he ʻaho ni. Like you have made a dedication for Sarah today. Pea mo moʻua foki ki he ʻOtua, pea mo e kau fakamoʻoni ko eni ʻi he ʻaho ni. And together with all these witnesses and your church. Ko ia ʻoku ou enginaki ai ke mo tauhi ʻa e fatongia ni. Therefore we charge you Ko hoʻomo tukupā kiate kimoua. To take care of this responsibility. Pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. And raise her in commitment to Christ. Pea ʻi hoʻomo fakakakato ia, ke nofoʻia moua he tāpuaki ʻa e ʻOtua pea mo e fāmili hono kotoa. And that the Lord will continue to give favor unto you. Amen. Oh. Don't cry. Ke tau lotu. Let us pray. Kole pē ke mafao mai homou nima. Please lift up your hands towards baby Sarah. ʻE Tamai, mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. Ko e palōmesi, pea mo e fokotuʻutuʻu haohaoa ʻa hoʻo ʻAfio ʻe Tamai. Ko eni e founga ʻEiki. Yes. Mau aʻusia ai e moʻui ko eni. Yes. Ko eni, ko e fakatātā eni e pēpē ko eni. Yes. Sarah Vakaahi. Mau fakatapui, pea mau hapai atu ia toe momoi pē ki ho nima māfimafi ʻe Tamai. Ko kimautolu ia tangata, ko e kau tauhi, pea ke mau tauhi lelei he taimi. Ka mau ʻilo ko e tauhi ʻa e ʻAfiona. Lolotonga heʻemau faingataʻaʻia, mo e taimi ʻoku mau mohe ai, pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku mau fai, ʻoku ke kei tuʻu tafaʻaki pē, ke maluʻi, pea mo tokangaekina e moʻui ʻa Sela. ʻEiki, ʻoku mau tekaki, pea ʻoku mau momoi kiate koe ʻi ho nima māfimafi ʻe Tamai. E siʻi fāmili ʻe Tamai, nau tuʻu tafaʻaki ke poupoua e kaunanga. Pehē pē ʻemau tuʻu ko e siasi, ko e sino hā mai ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai. Fakamonūʻia mai ʻene moʻui, ha sino ʻoku moʻui lelei, tupulaki ai e kaunanga, ke hoko ko e maama pea mo e māsima ki hono māmani. Ko ia ʻoku mau fakafoki atu e ngeia, fakafoki atu e langilangi pea mo e ngeia kiate koe ʻe Tamai. He ʻoku taau pē ia mo koe ke ke maʻu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Amen. Amen. Hallelujah. Praise. Amen and amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fakakaukau ki ai he taimi ni, kapau toe ʻi ai ha fiemaʻu kātaki he foʻi konga ko eni, kimoutolu ko ia he kau ō ki Mildura, toki fakahoko mai he tuku ko eni ʻetau lotu, ke tau toe sio ki ai. ʻĒmeni. Fēfē ke tau fakapasipasi ʻo talitali. Please let us welcome Sister Soana Maake. ʻĒmeni. Tamai, ʻoku mau talitali fiefia ho Laumālie ʻi he houa ko eni. ʻOku mau fiefia he ʻoku mau tuʻu ʻi he potu māʻoniʻoni, he ʻoku mau ʻilo ko hoʻo folofola ia ko e māʻoniʻoni mo e moʻoni kiate kimautolu. ʻOku mau haʻu, hangē ko e Saame naʻa mau hiva ai, ko e fiekaia mo e fieinua ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻEiki. ʻEiki, ko eni ho kakai, tuku hoʻo folofola ʻoku teuteu hoʻo kaunanga ko ha vai moʻui. moʻui ia kiate kinautolu. Ko hoʻo folofola ko e fakaake ia kiate kinautolu. Ko e fakaʻaaki ia homau mata. Ko e fakaongo homau telinga. Pea ke talitali homau loto ʻa hoʻo folofola, ʻEiki. Fakamālō he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu, ke mau toe haʻu ai ʻo maʻu faingamālie ke mau kai mei he tēpile mahu kuo ke teuteu moʻo kimautolu he efiafi ko eni. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē, pea ka ʻi ai ha lelei, ha fakamālō, ha fakafetaʻi, tuku ke mau fakafoki kotoa pē ia. He totonu pē ke ʻaʻau ia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talitali fiefia e tokotaha kotoa pē. I warmly welcome each and every one of you. Hangē ko e talitali ʻa e kaunanga naʻa ne talitali kitautolu. Like our sister Meliana who welcomed us at the beginning of our service. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu lelei ia. Ka ko e Saione ʻo e ʻOtua. There is no other place like the Zion of God. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻu ai ko ē ʻetau tuʻu ʻo fakafetaʻi. And as we stood and were praising and worshiping God, ʻOku ou kiʻi ongoʻi ko hoku ongo kiʻi ongo mokopuna ʻoku na kiʻi longoaʻa. I felt my two grandchildren were a bit noisy. Pea u kiʻi ala leva ko hona nima talaange. And I held their hands and I said, This is a time for worship God. Yes, hallelujah. Ko e fakafetaʻiʻanga hotau laumālie. The delight of our spirit. He naʻe ʻikai ai ha meʻa naʻa tau fai ke tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. It's because there was nothing that we could have done to reach this position we're in. Ka ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Only by the grace of God. Pea ko e kelesi ia ʻoku ʻaonga ia ki he tokotaha kotoa pē. Grace is useful for everyone. Ko e kelesi ʻoku ʻikai ke filifilimānako ia. Grace does not have favoritism. Ko e kelesi ʻoku aʻu atu ia kiate koe. Grace reaches you. Pea ʻoku tau fiefia he efiafi ko eni. And therefore we rejoice this evening. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakatahataha mai ki hono Saione. Because we have come together to his Zion. Sāpate kuo ʻosi ki he Sāpate ko eni. Last Sunday to this Sunday. Lahi e ngaahi moʻui ia kuo mole he kiʻi foʻi vahaʻa taimi ko eni. Many lives have already been lost in these few short days. Ka tau fiefia ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tofa hala mo kitautolu. But we rejoice that God has made a way for you and I. Ko Sisitā Mata ē, naʻe fononga ki Tonga mo Malakai. Yes. Mo Peipi, ko eni kuo nau toe aʻu. Hallelujah, praise the Lord. Ko Brother Sione, tatau mai mei Tonga, feʻiloaki mo hono brother. Praise the Lord. Ko e fakaofo ia ʻa e ʻOtua. That is the wonder of our God. Mo ʻene fakahā he taimi kotoa pē kiate kitautolu. And his provision in all times. ʻOku tau houngaʻia ai. In which we appreciate. Ko e kole ke mou sio ki hoʻomou folofola he Please turn with me in your Bibles tohi ʻa Luke vahe hono 22. to the book of Luke, chapter 22. Tāpuaki e ngaahi folofola kuo tau aʻu mai ki he māhina hono tolu. Hallelujah. Mo ʻetau fanongo ki he ngaahi folofola tāpuaki. We have heard many blessed scriptures from the beginning of the year to now. ʻO kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Regarding the kingdom of God. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. The kingdom of God ʻOku ʻikai tatau ia mo e puleʻanga ʻoku tau nofo ai. is unlike the kingdom that we are currently living in. Ko e puleʻanga ia ʻoku makehe. It is a kingdom that is unique. Ko e ʻuhinga ko e tokotaha ko ē ʻoku tuʻi pea pule ai. Because the one that is king in the kingdom of God, ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai hano tatau ia ʻona. No one can compare to him. ʻO fakatatau ki he ngaahi tuʻi ʻo māmani ko eni. If we were to compare to the many kings of this earth. Pea ʻoku ou kole leva ke tau sio ki he tohi ʻa Luke vahe hono 22. And therefore I ask each of us to turn to Luke chapter 22, Veesi hono 24. verse 24 Ki he veesi hono 30. to verse 30. ʻOku ou kole pē ke tau lau, lau atu au e 24, 25 mo 3, ʻalu ai ki he 30. For those with the Tongan Bible, we will take turns reading. Pea ko e veesi hono 24 ʻoku pehē: Pea naʻe ʻi ai ʻa e kikihi foki ʻiate kinautolu, pe ko hai ʻiate kinautolu ʻe lahi. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e ngaahi tuʻi ʻo ʻIsileli ʻoku nau puleʻi ʻa kinautolu, ka ko kinautolu ʻoku pule taha, ʻoku nau ui ʻa kinautolu ko e angalelei. Ka ʻe ʻikai pehē ʻiate kimoutolu. Ka ko ko ia ʻoku lahi ʻiate kimoutolu, tuku ke tatau ia mo e kimui. Pea mo ia ʻoku pule, ke tatau mo ia ʻoku tauhi. Pe ko hai ʻoku lahi, ko ia ʻoku ne nofo ʻo kai, pe ko ia ʻoku ne tauhi? ʻIkai ko ia ʻoku nofo ʻo kai? Ka ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻo hangē ko ia ʻoku tauhi. Ko kimoutolu ia kuo nofo maʻu mo au ʻi hoku ngaahi ʻahiʻahi. Pea ʻoku ou tuʻutuʻuni kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa e Tamai kiate au. Koeʻuhi ke mou kai mo inu ʻi heʻeku keinangaʻanga, ʻi hoku puleʻanga, mo nofo ʻi he ngaahi nofoʻa ʻo fakamaau ʻa e faʻahinga ʻe 12 ʻo ʻIsileli. Haleluia, ko ia, ngata pē ki he 30. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Ko e hiki ʻe Luke folofola ko eni. The Apostle Luke recorded this gospel. Vahe hono 22. Chapter 22. ʻOku toe hiki pē ʻe Maʻake, talanoa tatau pē. And Mark also records the same. Vahe hono 9, veesi 33 mo e 37. Chapter 9, verse 33 and verse 30 to 37. Pea ʻoku toe lau pē mo ki ai ʻa Mātiu vahe hono 18. Matthew also speaks. ʻA e fekeʻikeʻi pe ko ʻenau fakafekiki, kamata, ʻa e kau ākonga, pe ko hai ʻiate kinautolu ʻoku lahi. There was a dispute amongst the disciples over who of them, which one of them was greater. Ko e nofo ko ē ʻo fakakaukau ki he kau ākonga mo e meʻa naʻa nau fai he taimi ko eni. If we are to think for a moment about the disciples and what they were doing in this time, Meʻa pē ia ʻoku hoko pē ʻi, it is the same thing that is happening even now today. ʻOku hoko he fāmili. It happens in the family units, amongst the children. Ka ofi mai ha taha ki he mātuʻa, ʻi tae. If a child is closer to the parents, the other ones are upset. Ka fakatau ha kiʻi meʻa lelei ki hē, ʻi tae. If we buy something nice for this one, the other one will be upset. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki he kau ākonga, what happened to the disciples is not something that is new. Pea tau fakafetaʻi kitautolu hono hiki he folofola. And therefore we give thanks to God that it's been recorded in the Bible. Ke tau ako ai, naʻe ʻikai ke māʻoniʻoni e kau ākonga. To let us know that even the disciples had the same troubles. Naʻa nau haʻu mo ʻenau moʻui kia Sīsū. They came from different Naʻa nau haʻu mo e fakakaukau ʻo e māmani ko eni. With their own perception of this world. Nau pehē, they thought, ko e ʻuhinga naʻe ʻosi talatalanoa pē ʻa Sīsū kiate kinautolu. Because Jesus had already talked to them. Ko e toe pē eni ngaahi ʻaho siʻi. Only a few days from here, kae aʻu ʻa Sīsū Kalaisi and Christ will then reach Selusalema ke fai hono fakamaau. Jerusalem, where he will be. Pea naʻe ʻosi talaange pē ʻe Sīsū kia nautolu, ka naʻe ʻikai ke nau tokanga nautolu ki ai. And although Jesus told them, they were not too concerned. Naʻa nau tokanga nautolu pe ko hai ʻoku taau. They were more concerned Pea mo e puleʻanga. Over who was greatest. ʻOku ʻikai ke hā he, ka ko hai ʻoku taau mo e potu ko ia. Or who would be deserving of the kingdom. Mahalo naʻa nau fakakaukau ʻa Sione, ʻa Pita mo Sēmisi. Perhaps John, Peter, and James thought, Taimi ko ē naʻe ʻave ai ʻe Sīsū kinautolu ki he moʻunga. At the time when Jesus took them up to the mount, Ko mautolu eni ʻe toko tolu. Oh, we are the three. Mau ofi ange ki he ʻEiki. We are the closest to the Lord. ʻOku pehē pē ʻetau nofo he siasi. And it happens even in the church. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ofi ki he faifekau, If there's anybody that is close ʻoku tau kiʻi ngulungulu. To the pastor, we have those who Tokanga ha foʻi meʻa ʻoku ʻalu atu mo ia. Who grumble and say, "Oh, maybe they're bringing something," or Pea toe feinga ai, ko e ngaahi meʻa pē ia kuo tau ʻosi feʻao pē tautolu ia mo ia. These are things that we already have seen. Ka ʻoku ʻomai he folofola he ʻaho ko eni. But the word of God is bringing us today. He naʻa ku nofo fakakaukau. Because I thought about, Tau ʻosi fanongo. We have already heard. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ke tau maʻu ai e puleʻanga. The right things we should do in order to inherit the kingdom of God. Kaunanga he uike kuo ʻosi. Last week, our dear sister Diola. Naʻa ne malanga ki he ngaahi talanoa fakatātā ʻo e puleʻanga. Speaking about the parables which talk about the kingdom of God. Ko e koloa mahuʻinga ʻoku fufū ia ʻi ha ngoue. It is a treasure that is hidden in a field. Pea kuo pau ia ke tau fekumi ki ai. And we must dig for it. Ka ko eni ia fakakaukau e kau ākonga ia. But here, the disciples thought Ko e puleʻanga that the kingdom of God ko e feituʻu ia ʻo ʻoange ia pē, ʻoange ia ki ha, hanga ʻo pehē, ko e te hanga ʻe kita ngāueʻi, ko ia. Is something that Hanga ʻe kita ngāueʻi ke te aʻu ki he puleʻanga ko ia. Is something that you would work for in order to earn. He ko e ʻuhinga ko ʻetau lau ko ē lēsoni. Because when we read the story, the lesson, ʻI he tohi ko ē ʻa Mātiu. In the book of Matthew, ʻI he taimi naʻa nau fakafehuʻi ai ko hai ʻoku lahi ʻi he puleʻanga. When the same story was recorded in Matthew and they had the same dispute, who was greatest? Hanga leva ʻe Sīsū, ʻikai ke talaange ʻe Sīsū ha meʻa. Jesus didn't say anything. Ka naʻa ne hanga leva ia ʻo ʻomai e kiʻi leka. But he brought a child. Taimi ko ē naʻe tuʻu ai ʻa Sela Siʻi mo Sela Junior he. When Sister Sela and baby Sela were standing here, Ko siʻono fua, ʻikai ke ʻilo ʻe Sela Siʻi ia ko hai koe. Ko hai ʻene faifekau. Baby Sarah doesn't know who you are or who her pastor is. Ko ʻene ʻi he nima ʻo Sela Siʻi. But in the mother's arms, ʻOku ne ongoʻi ʻene malu ai. She feels protected there. Ko e talanoa ko eni ʻoku te sio ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. In this story, when we see the kingdom of God, ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe tatau pea mo e puleʻanga ko ia. Nothing can compare to it. Pea ko e polepoleʻanga ia ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo e puleʻanga ko ia. And that is the source. He ʻoku ʻikai ke u ngāueʻi au ke u aʻu ki he puleʻanga ko ia. Because I cannot work enough to attain that kingdom. Ako poto. In the world, we would go and attain academic excellence to reach a doctorate level. Ke ke aʻu ki ha tuʻunga he ʻunivēsiti, ke ke hoko ai ki ha ngaahi meʻa pē ʻoku ke fakaʻamu ke ke aʻu ki ai. Anything that you would, Kuo pau ke ke fai ʻe koe feilaulau kiate koe, ka ke aʻu ki he tuʻunga ko ia. You have to put in the work in order to achieve that outcome. He ʻikai te ke nofonofo noaʻia pē pea maʻu hao toketā. You cannot just stay without working anything and receive a doctorate. Tau ʻilo ʻe māmani ko eni e kakai ʻoku nau ō mai mo ʻenau tohi loi ʻo fakamoʻoni. Pea nau tafa kakai pea mate ai. We know people who falsify documents and then do surgeries. Naʻe ʻi ai ke fefine ko ē ʻalu ke ʻai hono mata. Pea huhu he toketā ko e Siaina, ʻo siʻi mohe ai pē ʻo koma ai pē ʻo mate. And then Fekumi atu, ʻikai ke ʻi ai ha qualified to be. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau sio ki ai. That is what is happening in our world, the falsifying of documents to do things we are not qualified to do. Kae talaange ʻe Sīsū ia, kapau leva ʻoku mou fiemaʻu ke mou hoko lahi. But Jesus is then saying to them, if you want to become the greatest, Kuo pau ke mou hangē kimoutolu ko e fānau iiki. You must be like the youngest. Kuo pau ke mou, ko e fakatātā ko eni. And this description here is, Fanongo ki he ngaahi pule ʻo e māmani ko eni. ʻOku nau pule kiate kinautolu, pea nau pule fakaaoao. The lords of the world. Faʻiteliha pē kinautolu heʻenau meʻa ʻoku nau fai, he ʻoku nau aʻu ki he tuʻunga ko ia. Pea nau lau ʻoku lelei ia. The kings of the Gentiles exercise their authority. Ka talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, kau ākonga, ʻikai ko moutolu ia te mou pehē. But Jesus said to them, "Disciples, you will not be like the king of the Gentiles." Fale ʻo Tamai, ʻoku ʻikai ke tau pehē kitautolu ia. We are not like this. Ka ko eni ia. But here it is. Talaange leva fakatātā ʻa Sīsū. And here is the description that Jesus gave them. Ko fē tangata ʻoku māʻolunga? For who is greater? Ko e tangata ʻoku tangutu he tēpile ʻo kai. The one who is at the table. Pe ko e tangata ʻoku fuefue tēpile. Or the one who serves? Pe ko ia naʻa ne ngaohi e tēpile. Is it not the one who is at the table? ʻIkai ko ia naʻe tangutu ʻo kai. Ko e tau ʻosi ʻilo ʻetau ngaahi kātoanga. We already know in our Tongan customs. Ka ʻi ai ha birthday. If there is a birthday, ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau ō nofo he tēpile. There are people who sit at the table. ʻIkai ke ʻalu noaʻia pē ha taha nofo he tēpile. It's not just anybody who will sit at the front table. ʻOku ʻalu e faifekau. It's the pastor. ʻOku ʻalu e fahu. It's the matriarch. ʻOku ʻalu e kui. The grandparents. Faʻiteliha pē fāmili pe ko hai ʻe ʻalu tangutu he tēpile. Up to the family who they designate to sit at the front table. ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. But in the kingdom of God, ʻIkai ke fakakalakalasi. It is no classification. Talaange ʻe Sīsū ia. Jesus said to them, Kapau te ke fie hoko ko e lahi, If you want to become the greatest, kuo pau ke ke holoki ʻe koe ki you must come down and be like the youngest. Oh, kehe ia mo māmani. That is different from the world. Ko e ʻuhinga he kapau ʻoku ou fie hoko au ko ha lahi, Because if I want to be the greatest in the world, kuo pau au ke fai ha feinga ki ai. I have to try with all my Pea ko e taimi ko ē te u aʻu ki ai, And once I reach that position, ko e meʻa ka toe foki ai ki lalo. Why would I go back down to the bottom? Naʻa ku feilaulau, naʻa ku fai ngāue lahi ke u aʻu ki he tuʻunga ko ia. I sacrificed, I worked hard to reach this position. Talaange ʻe Sīsū, ka ko kimoutolu ia, But Jesus said, for you, disciples, you are not to be like this. Ko e kakai ia ʻoku taau mo e puleʻanga ko ia. Those who are deserving of the kingdom of God, Tonu ia ke nau hangē ko Sela Junior. They need to come down and be like baby Sarah. Talamai naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e kiʻi tamasiʻi ʻo fokotuʻu. And Jesus brought this young child. Tohi Mātiu ia. In the book of Matthew, his record. Kapau pē heʻikai ke mou liliu. If you do not change Ke mou hangē ko e kiʻi tamasiʻi. To be like this child, Heʻikai pē te mou aʻu moutolu ki he puleʻanga. You cannot and will not enter the kingdom of God. Kapau pē heʻikai ke mou hangē ha kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. If you do not become like a young child, you will try so hard and yet you will not enter the kingdom of God. Te fakakaukau leva. Ko e hā e meʻa ʻa e kiʻi leka ʻoku fakatātā ai ʻe Sīsū? Why has Jesus used the young child as an example? He kuonga ko ia. In that time ʻO Sīsū, of Jesus, when he was on the earth, ko e kau leka naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia he kuonga ko ia. Children were not really valuable. Kae ʻoleva ke nau kiʻi lahi hake ʻo fai ha meʻa. Until they were mature and did something. Pea toki mahuʻinga leva kinautolu. And then they had value. Hangē pē ko e taimi ko eni, ko ʻetau tauhi ʻetau fānau heʻenau kei iiki. When we raise our children as they are young, Nau ʻalu ʻo ako. They go to school. Taimi ko ē ʻoku nau ʻalu ʻo ngāue. When they would start to work. ʻOku tau fakamahuʻingaʻi he ʻoku nau tokoni mai. We then value them because they help us. Ka ko e taimi ko ē kei siʻi. But when they're young, Naʻe ʻikai ke toe ha kiʻi hingoa hono ui ʻaki. There were many names that we would call them with. Mo ha sēpuni, mo ha leta hono taaʻi ʻaki. Or a wooden spoon or even a belt that would be used to discipline them. Kae talaange ʻe Sīsū, kapau pē heʻikai ke mou liliu. But Jesus said, if you do not change, ʻO fēfē Sīsū ʻo hangē ha kiʻi tamasiʻi valevale? How so? And Jesus said, like a young child. Ko e kiʻi tamasiʻi valevale, ʻikai ke lava ia ʻo tokanga ki ai. Ke kaukauʻi ia, pe te ne fetongi ia, pe te ne fafanga ia. Falala e meʻa kotoa pē he faʻē. A young child has all its trust and dependence upon the mother. Kapau heʻikai ke tau haʻu kitautolu ki he ʻEiki. If we do not come to the Lord, Ke tau hangē ko ha kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. And be like a young child. Teʻeki ai ke lea. They cannot speak. ʻA Sela Junior. Yes. Hangē pē ko e sio ko ē Kalamia Maʻu. Teʻeki ai ke lea. Ka ko ʻene fiemaʻu pē ha meʻa ʻoku lele ki ai. But when they want something, they will show it to us. Ko ʻenau hū ko ē hoku ʻapi. When my grandchildren enter my house, ʻOku fonu he lole. I have a glass lolly jar. Pea ko ʻene lele pē ko ē ʻa Lavinia ʻo tuhu ki he hina lole. And as soon as Lavinia will enter my house, she will point to the jar. Kau tama ko ē, nau fie sio ki ai ka nau tuʻutuʻu pē ʻo siosio loi. The older kids want to see the lollies. Pea ko e hanga kehe pē kuo ala so ana ki he hina lole. And when I turn my head, Kae pehē ʻa Princess, you have to ask her. Eh? Ko ʻetau sio ai, fiemaʻu pē Lavinia Maʻu, ʻalu ʻa Lavinia Maʻu ʻo tuʻu he hina lole. Yes, Lavinia will stand at the lolly jar. Kae toki makamaka mio holo e kau tama ko ē. Fiekaʻi ki he lole, ka ʻikai ke lava lea. They want to eat of the lolly, but they cannot speak and ask. That's the honesty ʻo e kau leka ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai ʻo e laumālie tauʻatāina. They have an innocence about them. Hangē ko ʻeku lea ki he ongo mokopuna ko ē, ko e taʻofi pē, naʻa maʻu leva fiemālie. Then ʻOku akoʻi ngofua. They are easy to teach. Kuo pau ia ke tau haʻu kitautolu ki he ʻEiki ʻo fakavaivai kiate ia. We must come to God. Kae lava ke faingofua hono akoʻi kitautolu. Yes, and humble ourselves so he can teach us, so that we can enter the kingdom of God. Hallelujah. He kapau te tau haʻu tautolu ia ʻo pehē, Ko tautolu pē ke ʻuluaki he meʻa kotoa pē. Because if we come to God thinking that we are to be the first, Ko au pē ʻoku ou malava ʻi he meʻa kotoa pē he siasi. that only I can do all things in the church, ʻIkai ke lava ha ngāue ʻa e ʻEiki ʻe fai mai kiate koe. God cannot work in us. Yes. Heʻikai te ke lava koe ʻo sio ki he meʻa lelei kuo teuteuʻi koe he ʻOtua ki ai. And we cannot see past what God has prepared for us. He, ko e ʻuhinga ko e kau leka ia, ʻoku te ʻosi hanga pē kia ʻo fikaʻi atu mo te sio ki honau ʻulungaanga. The children are easy to understand. Ka nau ka ʻita, ʻoku nau tangi, ʻoku tau ʻilo ʻoku nau ʻita. When they are upset, they cry and they show that they're upset. Te ʻeke atu leva pe ko e hā. And you ask what it is. Ko e ʻita ko ē ʻa e kakai lalahi, ʻoku manimani mai ia ka ʻoku ʻita ia. When adults are upset or angry, they're angry, but they don't show it. Ko e ʻuhinga ia e fakatātā ʻe Sīsū. That is why Jesus used a young child as the example Ko e puleʻanga ko ia, kapau ʻoku mou kē ʻi he puleʻanga ko ia, If you dispute over that kingdom, kuo pau ke mou fai ʻe moutolu e meʻa you must do kiate kimoutolu. something about yourselves, including you and me. ʻA ia ʻoku tau sio leva. Therefore, we see, No more me. ʻIkai leva ke toe tokanga au kia au. Yes. ʻOku ʻi ai e meʻa ke u tokanga, te u tokanga lahi ange au ia kia Mele. I must deny myself and care more for others. Te u tokoniʻi ʻa Mele. I will help Sister Mele. Te u poupouʻi ʻa Mele. I will encourage Sister Ko e ʻuhinga ia ʻo e lakanga ko ē ʻoku fokotuʻu kitautolu ke tau hoko ko e taki. That is why the position we are given to become leaders. ʻOku ʻikai ko ʻetau taki pea tau fakafōfō lahi ai. And that we would become leaders and be encompassed in that. Ko e ʻuhinga ʻetau taki. But we become a leader. Ke tau tokoniʻi ʻa kinautolu ʻi he feituʻu ʻoku tau pule ai. To help those who are within our leadership. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. The kingdom of God. ʻOku ʻuhinga ia ki he tokotaha ko ē kehe, not you. Ko hoʻo fai ki ai, he ko e fekau tau ʻosi ʻilo, ko e ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kia koe. That you shall love your neighbor as you love yourself. Ko e foʻi fekau ia. He ko e taimi te ke taʻeʻofa ia koe. Well, there are times that you will be unloving to yourself. Meʻa lelei te ke ʻai pē kia koe. Every good thing you will do for yourself. Te ke kai e meʻa lelei taha. You will eat what is nice. Te ke ʻai e vala lelei taha. You will have nice clothes. Te ke meʻa kotoa pē ʻoku lelei, te ke fakakaukau kia koe. Everything that is good, you will think of it for yourself. Tala mai leva he lao ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. But the law of the kingdom of God says, Toʻo leva ʻa koe ia, you take yourself out of the equation and do what you would do for yourself for others. Ko e feʻofoʻofani ʻa e siasi. That is how the church can have love amongst itself. ʻOku tala mai he tohi ʻa Filipai vahe 2 veesi hono 3. In the book of Philippians, chapter 2, verse 3. ʻOua naʻa fai ha meʻa ʻi he fakafekiki. Yes. Hallelujah. Pe ʻi he manako ki he fakamālō launoa. Yes. Ka ʻi he loto angavaivai. Hallelujah. Mo fetoutou femahaloʻaki lelei ʻaki hake takitaha ki hono kāinga. Yes, glory Jesus. Naʻe lave ki ai ʻa Taniela he uike kuo ʻosi. Brother Daniel spoke on this last week. ʻOua ʻe lahi ange ʻeku mahalo ʻaku kia au. Let me not think more highly of myself. ʻOku ou sai ange au ia ha toe taha he siasi. That I'm better than anybody else in the church. Ka ʻikai ke pehē kakai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. The people of the kingdom of God are not like this. ʻOku ʻikai ke tau ō mai tautolu ʻo fakafehohoa. We don't come and compare. Ko e laumālie ia ʻo Sētane. That is the spirit of Satan. ʻOku feinga ke haʻu kiate koe mo au. That tries to interfere, you and I, Ke ʻoua naʻa ta aʻu ki he puleʻanga ko ia. So that we would not reach He ko e meʻa ia naʻa nau fakafekiki ai. For that is why the disciples had the dispute. Naʻe ʻikai ke nau mahinoʻi. Because they could not understand. Saiʻia taha Sētane hoʻo ʻikai ke ke mahinoʻi e puleʻanga. See, Satan likes it when you are confused and you don't understand the kingdom. Ko e ʻuhinga ka ke ʻalu koe ki hono puleʻanga. Therefore, you will enter his kingdom and not the kingdom of God. Ka ʻoku ke ʻilo ʻe koe hono nunuʻa hono puleʻanga. But you already know what you will reach, or what you will attain in the kingdom of Satan. Ko e talamai ʻe Sīsū, naʻa ku haʻu au. Jesus said, "I came Ke mou maʻu e moʻui. that you may have life, ʻIkai pē ke mou ngata pē hoʻomou mahuohua ʻi māmani. and not only abundance Ka ʻoku hanga he moʻui ko ia ʻo tataki kimoutolu But that life ki he puleʻanga ko ia ʻoku ou ʻuhinga ki ai. will lead you to the kingdom in which I have come to you and preached about." Kapau pē heʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e loto hangē ko ha kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. If we do not have the character of like a young child, Fiefia ke akoʻi. to be easy, rejoice in being taught, Fiefia ke valokiʻi. rejoicing to be corrected. Ko e lau e folofola, ʻosi valoki pē ʻOtua ia ʻi ai pē kia kita. When we read the word of God, it corrects us. ʻOku ʻikai ko hoʻo lau e folofola, You don't read the word of God pea ke sio koe, pea u sio au ko ʻAna eni. And you say, "Oh, yeah, this scripture is for dear sister." ʻIkai. No. Ko hoʻo lau kia koe. When you read the word, you need to apply it to yourself. ʻOku lea pē folofola ia kiate au. The word of God speaking directly to me. Ko e meʻa ia ʻoku ne ʻomai ko ē kiate kitautolu. That is what it brings unto us. ʻI he moʻui ʻoku tau ako ki ai ki hono puleʻanga. In practicing this life of righteousness to the kingdom of God. Kuo pau pē ke ke fehiʻa koe kia koe, ka ke ʻofa koe ki ho kaungāʻapi. Yes, you must deny yourself and love your neighbor. Talamai kuo pau ke ke hoko koe ko e siʻisiʻi taha. You must become the youngest or the smallest. Ko e ʻuhinga ka ke toki maʻu e puleʻanga ko ia. And then from that position as the youngest, you can attain or enter the kingdom of God. Te nofo leva ʻo fakakaukau. Ko e ʻuhinga ʻete siʻisiʻi. You think about it, the reason why I become the smallest, Ko e ʻuhinga he naʻe haʻu ʻa Sīsū ia ʻo siʻisiʻi. Because Jesus himself came and became the youngest. Ko e ʻuhinga he ʻoku mou ʻi he tauhi. Because you are with the shepherd. Kau ākonga, naʻa ku haʻu au ke ʻoua naʻa mou tauhi au, ka ko au te u tauhi kimoutolu. Yes, disciples, I came not that you would serve me, but that I could serve you. Pea ko e sīpinga leva ʻoku ʻomai ko ē kia tautolu. And that is the example given unto us. Ko e hā e meʻa ka tau ka haʻu ai ʻo fielahi kae hili ko ia ʻosi talamai ʻe Sīsū ia, ko au pē faʻifaʻitakiʻanga. When Jesus himself has shown us the example is to come down and be the lowest. Kau ākonga, naʻa ku haʻu au ʻi he sino e tangata. Disciples, I have come in the body of a man. Neongo naʻa ku maʻu e mālohi ke u fai ha meʻa. Although I had all the power to do something. Taimi naʻa nau fononga ai ki Selusalema. When the disciples and Jesus traveled to Jerusalem. Naʻe lea e ongo tamaioʻeiki ko ē naʻa na kole kia Sīsū, te ke tuku mai ke ma lotu kia ʻIlaisiā ke ʻomai ha fuʻu afi ke fakaʻauha The two brothers who said, ʻa e kakai na. Jesus, shall we pray to Elijah in heaven to bring down a fire? ʻIkai ke u haʻu au ke fakaʻauha e kakai. Jesus said, "I did not come to destroy mankind. Naʻa ku haʻu au ke u siʻisiʻi. I came to be the lowest. Naʻa ku haʻu au ke u tauhi. I came to Naʻa ku haʻu au ke u sevāniti. I came to be a servant. Kae maʻu ʻe he Father's house e moʻui. Yes, so that Father's house could be saved. Mahuʻinga. ʻOku ke mahuʻinga he moʻui ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki. You are important in the life that God has given us. Kapau ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu. ʻIkai ke faingataʻa e meʻa ia. Ka fē ha potu ʻe lī ki ai au he siasi. No matter where the church would appoint me or need me, Tuku pē ke u hoko ko e tāpuaki. Let me become a blessing. Tesimoni, Brother Desmond, talu ʻetau fokotuʻu e Father's house mo e tafi ʻa Tesimoni. Since we have come here to Father's house, Desmond has been our caretaker. Teʻeki ai ke fanongo ʻoku hanu mai ʻa Tesimoni. I've never heard Desmond complain. Ko e ngāue ki he puleʻanga. Working for the kingdom of God. ʻOku ʻikai ko ʻeku tuʻu atu ʻo malanga. It is not just standing from the front and preaching. Pea u fakahā I am fit for his kingdom. No. That I would show myself to be deserving. Kuo pau ke u malanga. I need to preach. Pea u fai ki he meʻa ʻoku talamai he folofola. Then I need to do what the word of God says. Talamai, ʻaʻeva ʻo taau mo e kakai. Yes, walk in a way that is worthy of people who have, yes, who are repentant. Ko hotau ʻulungaanga mo ʻetau moʻui. Because our behaviors Ko e fakamoʻoni mālohi ia. are a strong witness to who we are. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai e lele takai holo pē ʻa Kauleka. You know why I'm happy to see the kids run around? He ko e ʻuhinga he fakatatau he ʻOtua ia e puleʻanga e ʻOtua ki Kauleka. Because the kingdom of God is compared to young children. ʻIkai ke u ʻita heʻenau lele takai ko eni ʻo fiefia. I'm not upset when they run around and they're happy. Naʻa ku talanoa mo Tiki. Tangitiki, talked with Brother Dicky. ʻOua ʻe tuku ʻa Solomone ʻi ʻapi. Please do not leave your young son. ʻOmi ʻa Solomone ki he fale ʻo e ʻOtua. Bring him to the house of God. He ko e fale ia ʻo e ʻOtua, it welcome anyone. Yes. Hallelujah. For God's house welcomes all people. ʻIkai ke fakangatangata e fale ʻo e ʻOtua. Yes. Pe ʻe fili ko hai ʻe hū mai. Or we would choose who would come, ko hai ʻe haʻu ʻo tangutu hē, ko hai ʻe tangutu hē. Who would sit there, who would sit here. ʻAtā kotoa pē eni. All is open and available. Ko ʻeku sio ki he fānau, when I look at children, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. That is what brings joy to my heart. Ko e ʻuhinga ko e folofola ko eni ʻa e ʻOtua. Because of the word of God. Kapau heʻikai ke tau hangē ko e kau leka ʻo liliu. If we do not become like the young children, pea kapau heʻikai ke tau talitali ia hangē ko ʻetau ʻomi ha kiʻi leka ʻi he huafa ʻo Sīsū. And if we do not welcome him like we bring a young child in the name of Jesus, heʻikai pē ke tau aʻu tautolu. We will never reach the kingdom of God. Ko ʻetau hug each other. When we, yes, greet one another. Ko e hug ʻi he moʻoni mo e totonu. Yes, we greet one another in spirit and in truth. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e puleʻanga fakaʻofoʻofa. The kingdom of God is a wonderful kingdom. Hiva ki ai e himi ʻa Uēsiliana. Ko e puleʻanga kafakafafau. Hallelujah. Pea ko ʻetau nofo ko eni, talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu ko hoʻomou tuʻu ʻi hoku tafaʻaki he mamahi. And Jesus said to the disciples, "I thank you for standing by me through the trials." Ko e tangi ʻa e kiʻi leka, taimi siʻi pē ʻoku ʻosi fiefia. A child, when they cry, after a short while, they Poleʻi ʻe Sīsū ʻene kau ākonga. Jesus was challenging his disciples. ʻIlo ʻe Sīsū ʻe ʻalu ia ke aʻu ki he kolosi, te nau liʻaki kotoa pē. For Jesus knew that when he would reach the cross, they would all Ka ʻi heʻetau folofola, talaange ʻe Sīsū, ʻoku ou fakafetaʻi ko hoʻomou tuʻu fakataha mo au. And Jesus says to them, Neongo e fakafisingaʻi ʻe Pita. Although Peter denied him, Neongo te nau movete kotoa pē ʻo lele. And even though Ka naʻe lea pē ʻa Sīsū ia he ikuna. But Jesus spoke in victory. Ko e kakai ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, lea pē he ikuna. People of the kingdom of God speak only in victory. Ko e meʻa ia ʻe taha naʻa ku ako ai heʻeku haʻu ʻo moʻui ki he ʻEiki. There's one thing when I came to know the Lord. Ke ʻoua naʻa ku lea ki heʻeku fānau. To not speak to my children ʻI ha negative thing. In a negative. Tatau ai pē ʻeku ʻita aʻu ki fē. No matter how angry I would be. Ha taimi pē ʻe niʻihi ʻoku ou homo. Sometimes I would. But most of the time ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa ʻi ai haku lea ʻe homo hake. Kau lea fakaʻaiʻai pē. But that I would speak always encouraging. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. That is what Jesus said to his disciples. He ko e ʻuhinga naʻe ʻilo ʻe Sīsū e kahaʻu e kau ākonga. Because Jesus knew their future. Naʻa ne ʻilo ʻe ia e fakafisingaʻi ʻe Pita. He knew that Peter would deny him. Te nau movete ʻo hola toitoi. That they would be scattered and hide. Kae tuku tokotaha ke tuēnoa. And that he would be Ka naʻa ne talaange, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu. I give thanks to you. Hallelujah. Meʻa ia ʻoku fiemaʻu he siasi. That is what the church needs. Meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu. That is what I need. ʻE Hola mo Mele. Hola, fakamālō ko hoʻomo tuʻu hoku tafaʻaki. Yes, that you would He ʻuha, he afā. In the rain. Mei Sānuali ki Tīsema. From January to December. Fakamālō Sāloni. Fakamālō Kuini. Yes, hallelujah. Ko ʻetau tuʻu fakataha. That we stand together, church. Ka Moana, ko e kaunanga foʻou kiate kitautolu. Yes, hallelujah. Glory. ʻIlo ʻetau fai pehē. You know, when we do it in this way, ʻOku hū e kakai he fale ko eni. When people enter this building, they will never want to miss every Sunday. Hallelujah. Glory. Ko e ʻuhinga ko e atmosphere. Because of the atmosphere that God Ko e ʻuhinga ko e hū pē ha taha foʻou, ʻoku ʻosi ngāue hoku kakano ke u fakafetaulaki kiate ia. Yes, we are moved to meet them and greet them. Ke u fakafeʻiloaki. Welcome to the Father's house. Hallelujah. Glory. Pehē fefine, ko e hā haʻatau kiʻi meʻa ʻoku tau maʻu, tau fakaʻamu ke tau vahevahe. Small thing we may have, we want to share. Ko e kau leka ia. That is how Ko e anga ia e kau leka, ka hane kiʻi foʻi lolo, ʻoku ʻikai ke fufū ia ʻe ia. Come, come, we share. Ē? Ko e ʻuhinga ia ʻa e fakatātā ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. That is why Jesus used the children as an example of the kingdom of God. Tauʻatāina. Fai e meʻa kotoa pē he maʻa mo e moʻoni. Do everything in innocence and honesty. Lea hangatonu. ʻOku ʻikai toe lea afeafe. Pe afeafe holo. Yes. Pe toe nikonikoʻi. Yeah. Ē, kuo pau pē ke tau fai ʻaki. We must Hotau lelei taha. Do our very best. ʻAi mo tau sio ai ki he kau leka. When we look at children, Kapau te tau ʻeke ki ai ha meʻa. If we were to ask the children something, Pea hangē ʻoku kiʻi longo. And they are quiet for a while. Pea ke toe tala atu ki ai. And you ask them again. Tuai ʻe kemo ʻene tala atu. They will tell you the truth. They will not withhold. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa mau ō. Last week, pea u sio ki he mata ʻo Charles. And I saw my grandson, Charles, he was upset. Pea ko ʻeku tala pē, ko e hā e meʻa ʻoku mata mamahi ai ʻa Charles? And I asked myself, "Why is Charles upset?" Kalo mau nofo atu. ʻOhovale pē ʻoku kaʻiloa ʻa Charles. All of a sudden, Charles disappeared. Ko e tangutu ko ia ʻoku ʻikai ke u fiemālie. As I sat there, I was not at ease. Ko u hifo leva au ki lalo ʻalu ʻo kumi ʻa Charles. I went down and I looked for Charles. Atu puke mai ʻa Charles ʻo faki ko And I brought him to my chest. Ko e tangutu, what's the matter, Charles? Yes. No, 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 it's okay. Charles, tell me. Share with Nona, why are you upset? Talanoa ki he tamasiʻi. Yeah. ʻOku fiemaʻu ia kiate kitautolu ke ʻi ai e fefalalaʻaki. We need to be able to depend upon each other. Ke faki mai ki ho fatafata. That we would bring into our chest. Pea ʻilo ʻe he ʻoku ne faki mai ki he faʻē ʻofa. And that when they come, they are receiving love. Talatalanoa mai kiate au ho palopalema. Tell me your problem. Vete mai kiate au. Share it with me. Ka u ʻoatu. And I will meet your need. Tokoni e tokoni fakalaumālie. That we would help one another spiritually. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻoange ʻetau foʻi moʻoni. Not that we would give them our opinion or our truth, but that we would give them the word of God. Ko e ngaahi lelei ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ki he fānau. These are the types of good things that Jesus means about children. If we do not change ourselves to be like these young children, like young children, Heʻikai ke tau aʻu tautolu ki he pule. We cannot reach the kingdom. Kuo pau ke tau fakangaloki e meʻa kotoa pē. We must forget all things. Meʻa pē ʻoku tau focus ki ai ʻoku tau sio ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ko ia. All that we would focus on and hope for is the kingdom of God. Ke tau aʻu kotoa pē ki ai. That we would all reach the kingdom of God. Ko ʻetau fea. Ko e meʻa naʻe lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu. That is why Jesus spoke to the disciples. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke mou kai he tēpile. Yes. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke tau moʻui kotoa pē. That is my intention, that you would all be seated and eat from the Father's table. Ko e folofola tala mai, ʻoku ʻikai ko ʻeku fakatuotuai. I am not delaying. Ko e ʻikai ke u fai ki he ngaahi lea pe ko e palōmesi. Because I am not doing what I said I would do. Ka ko ʻeku fakatuotuai. But the reason why I delay Ke tau hoko kotoa pē ʻo liliu. Is that all of us will be changed. Ko e hiva ko ē naʻa tau hiva ai. The song that we sang, Ko ʻetau haʻu ki ai ʻo fakafetongi hotau teunga. That we would come and exchange our garment. ʻOmi ʻe Sīsū, ko e tohi Fakahā talanoa, te ne ʻomi e ngaahi teunga tōtōlofa. In the book of Revelation, it says, He will give unto us Pea ko e hiva pē te tau fai ai, new ko e fakafetaʻi pē. And the songs that we will sing is, "Holy, holy is the Lord." Pea ko e fakafetaʻi ko ia, ʻoku ʻikai ke tau tali ki he ʻaho ko ia. And that We are rejoice today. Hallelujah. We will not wait to get to heaven. ʻOku tau fiefia pē ʻi hono Saione. Yes, but we can bring joy. He ko e fāmili lahi ia ʻo e ʻEiki. For that is the great family of God. Tau ʻamanaki ke tau fononga ki Mildura. We are about planning our trip to Mildura. Tau teuteu ʻetau hiva. We are preparing our song. Tau hiva fiefia. ʻOku tau fakamoleki hotau taimi ke ʻai hotau teunga, ke tau fai hotau lelei taha, ke tau fakahaaʻi kitautolu ko e kakai kitautolu ʻo e puleʻanga. That we are people of the kingdom of God. ʻIkai he ngata pē he taha e teunga. Not only one Ka ʻoku taha hotau loto he in our uniform, but also one in our hearts. Hallelujah. ʻIkai leva, ʻoku hanga leva ʻe he ʻulungaanga, ʻikai leva ke tau toe fai ha meʻa. We then don't do anything Ko e fakaʻalinga pē mo e fakahāhā. as a pretense. He ʻoku ngāue e ʻOtua ia ʻiate kitautolu. For God is working in us He taimi ʻoku tau haʻu ʻaki e moʻoni kiate ia. when we come in truth to Him. ʻE fonu ʻa e Father's house. Father's house will be filled. ʻOku tau sio ki ai every time ʻoku haʻu pē kakai foʻou. Haʻu pē kakai foʻou. Praise the Lord. Pea ke pehē, why? Neongo ko e tala ha taha ki ai ke haʻu ki heni. Ka tala mai he folofola. The word of God says, Ko e kakai kotoa pē naʻe haʻu ki ai. Everybody who came to him, Ko e fekau ia he Tamai ke haʻu. They were sent by the Father. Pea ʻi hoʻomou talitali au hangē ha tama. And in you welcoming me like a baby, Ko hoʻomou talitali ʻa ia naʻa ne fekauʻi mai au. You are welcoming him who sent me. Fakafetaʻi. Ko e folofola ia ʻo e efiafi ko eni. Praise the Lord. That is this evening's scripture. Kapau ʻoku tau fie aʻu ki he puleʻanga, If we want to enter the kingdom of God, kuo pau ke tau hoko tautolu ko e sevāniti. we must become a servant. Kuo pau ke tau fetauhiʻaki kitautolu. We must serve one another. Kuo pau ke tau fefakavaivaiʻaki kitautolu. We must humble ourselves to one another. Kuo pau ke tau fefakamolemoleʻaki. We must forgive one another. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau tonu ke tau fielahi ai, If there's anything we should be the greatest in, hoko ko e fefine tui mo e tangata tui. Become a man and woman of faith. Hoko ko e fefine anga fakaʻotua mo e tangata anga fakaʻotua. Become a man and woman of godliness. Hoko ko e tangata mo e fefine ʻoku na lava mapukepukeʻi kinaua. A man and woman who have self-control. Hoko ko e tangata mo e fefine ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa. Become a man and woman who have love. Meʻa ia ke tau fakafōfōlahi ai. That is what we should be the greatest in. Ke tau feinga ke tau lahi ai. That we would try to be the greatest in ʻA e ngaahi fua ʻo e Laumālie kuo all the fruits of the Spirit which God has given us. Pea te tau hoko leva ko e siasi ʻoku fakahōifua kiate ia. And then we will become a church that is pleasing unto God. Ko e siasi ʻoku ʻilo e moʻoni pea fakavavevave ki ai. A church who knows the truth and are quick to fulfill it, ʻIkai ke toe fakatuotuai ia. that they would not delay. Ka ʻi ai ha lelei ʻoku ou ʻilo ke u fai ki ha taha, If there is any good I can do for someone, ʻoku ou fakavavevave ke fai. I would be quick to do it. Ko e ngaahi ko e fai kātoa ia ki he siasi. Because I do all of this in the church. Ka u ʻalu ki ha feituʻu ʻoku ou fai ai ha angalelei, I go somewhere and I show kindness. ʻOku ʻave e siasi ʻoku ou haʻu mei ai. The name of God and the church that I come with is taken. Ko e folofola ia ʻoku ʻomi he ʻOtua ke tau fanongo ki ai. Hallelujah. ʻE ngali faingataʻa ia ki he māmani. He ʻoku faingataʻa ia, ʻoku hangē ia ʻoku upside down ni. Ka ko hono fakaliliu ia kitautolu ke tau taau mo e puleʻanga. We are fit for that Praise the Lord. kingdom. Ko e kakai kitautolu ʻoku akoʻi ngofua, ko e kakai ia ʻoku fiti lelei mo e kingdom. ʻIkai ke ha kakai ʻe fakafefeka ʻe taau mo e puleʻanga. Ko e kakai tau ʻamanaki ki he ngaahi meʻa lahi. Tau ʻamanaki ki heʻetau misiona ʻi ʻEpeleli. ʻIkai ke ha ilifia ia. ʻOku ʻikai ke tau manavahē, he talamai ko e ʻofa ʻoku ne tekelele manavahē. Hallelujah. Pea kapau leva ʻoku tau kei manavahē, te tau feohi pē tautolu mo e mamahi. Yes, and if we're still filled with Ka ʻi heʻetau maʻu e ʻofa haohaoa. But when we have perfect love, Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua ʻoku hamusi pē ia he kau toʻa. Ko e lea ia ʻa Sīsū he Mātiu vahe 11, veesi hono 12. He talaange ʻe Sīsū, ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe tatau mo Sione Papitaiso. There was no one that was like John the Baptist. Pea ko e puleʻanga ia ko ia, ʻoku hamusi pē ia he toʻa, pe fakamālohiʻi. That kingdom can only be attained by the strong. Kuo pau ke tau fai ʻe kitautolu e fakamālohiʻi kitautolu, ke tau lava ʻo fakavaivai. We must move ourselves to be humble. Kuo pau ke tau hamusi e puleʻanga ko ia ʻi he loto ʻoku hangamālie mo fiefia. Yeah, that we would attain that kingdom with a heart that is purely clear. Kuo pau ke tau fou tautolu he ngaahi ʻahiʻahi. We must go through many trials. Meʻa pē ia ʻoku ilifia ai ʻa Sētane. That is all that Satan is fearful of. Ha moʻui ha taha ʻoku feinga ke ne aʻu ki he. It's the life of somebody. Te ne hanga ʻo ʻomai e veiveiua. He will bring us doubt, double-mindedness. Te ne ʻomi e moʻui fefokifokiʻaki. He will bring a life that is back and forth. Ka ʻi he taimi ʻoku tau ʻilo ai hono puleʻanga. But when we know his kingdom, ʻoku tau tuʻu maʻu heʻene moʻoni ko ʻene folofola. We will stand firm on his truth. ʻIkai ke ha tangata ʻe moʻoni ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Ka ʻi heʻetau piki ki heʻene moʻoni, te tau hoko leva ʻo taau mo hono puleʻanga. Yes, then we will become worthy of his kingdom. Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Father, we give thanks to you. ʻOku mau fiefia he ko e tuʻutuʻuni ia mo e lea ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kimautolu. Neongo ko hoʻo akonakiʻi hoʻo kau ākonga, ka ko kimautolu eni kuo mau haʻu ke mau hoko ko e kau muimui kiate koe. Pea ʻoku mau talitali fiefia hoʻo folofola. Hallelujah. ʻEiki, ʻoku ke ʻafio hifo ki heʻemau ngaahi moʻui. Yes, Lord. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi konga heʻemau moʻui ʻoku mau kei fakafefeka, ki he akonaki mo e valoki mo e fakahinohino ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe. ʻOua naʻa ke tukuange kimautolu ke mau fai homau loto. ʻOku mau ʻilo, Yes. ko e puleʻanga ʻo heli, heʻikai ke mau lavaʻi kimautolu. Mau fakaʻamu ke mau maʻu kotoa pē hoʻo palōmesi. Ko e puleʻanga ia ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke mau maʻu. ʻEiki, mau fiefia ko e faingamālie ʻoku ke ʻomi ke mau kei fanongo, ke mau kei fai tuʻutuʻuni kiate kimautolu. Fakamālohiʻi kimautolu ke mau fai tuʻutuʻuni kiate kimautolu ke mau muimui ki hoʻo folofola, ʻEiki. Help us. Tokoniʻi kimautolu ke mau ʻā ʻo ʻilo ʻa e ʻuhinga e meʻa naʻa ke haʻu ai ʻo pekia. Yes, Lord. He naʻe pehē ʻe Sētane kuo ne ikuna ʻIvi mo ʻĀtama. Yes. Pea te mau ʻalu kotoa ki he ʻauha. Ka naʻe toe fokotuʻutuʻu pē he ʻOtua mei he kamataʻanga, ko eni kuo mau maʻu e puleʻanga ko ia ko Sīsū Kalaisi. Kuo ke haʻu ʻo fai homau fakalelei, pea ke fakafoki kimautolu ke mau feohi feʻofoʻofani mo koe. ʻEiki, ngaohi e moʻui e Father's House ko e kakai ʻoku, Yes, Lord. fiefia he feohi mo koe. ʻOku fiekaia mo fieinua ke feohi maʻu pē mo koe. Yes. Ke lau maʻu pē hoʻo folofola. Ke mau hoko ai ko e kiʻi siasi. Yes, Lord. Neongo e faingataʻa e moʻui ko eni, ka ʻoku mau kei vilitaki pē he mau ʻilo. Lord. ʻOku ke ʻi vaka mo kimautolu. Help us, Jesus. Ke ke fakaaʻu kimautolu ki he fonua ko ia. Yes, Lord. ʻEiki lelei. Loving God. Ko e kakai ʻoku nau meʻa mai he ope. Yes. Ko e lotu ia, ala makehe kiate kinautolu. Yes, Lord Jesus. Kae pehē ki he faifekau, kau mai tokoni faifekau. Kau mai poate, kau mai tīkoni, kau mai kau taki. Kau mai ʻa e mēmipa ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. ʻOku mau fakatapui atu kimautolu, ʻEiki. Hallelujah, Lord. Mau talitali he loto houngaʻia. ʻOku mau tali ko au ki hoʻo akonaki. Pea ʻoku mau fakamoʻoni peseti 100 ki ai. Pea ʻoku mau fiefia ke mau fakafoki e lelei kotoa pē ʻoku mau maʻu. Langilangi mo e ongoongolelei, ngaahi ngāue kotoa pē naʻa mau fai. ʻIkai ko haʻamau fai ia ke kumi haʻamau ngeia, ka ko ʻemau fai kotoa pē ko ʻemau ʻilo. Yes. Ko ʻemau fai ia ki he ʻOtua moʻui. Tāpuekina mai kimautolu kotoa pē. Pea ʻi he kole kotoa pē ia ʻi ho huafa pē. Ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hallelujah. Thank you, Jesus. Covenant blood and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence, in your presence, I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Hallelujah, Jesus. Glory be to your name. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Hallelujah. ʻOku ou Fakaʻatā pē faingamālie ko eni naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu, ʻi ai ha fiemaʻu vivili ke fai ha lotu maʻana. With a desperate need or ʻIkai ke u ʻiloʻi ʻe ʻomai he hoa kiate au. ʻOku ou tui mahalo ko hono ʻuhinga pē ia naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu lotu. ʻE lava pē ke fai ha lotu maʻau. Is anybody here who would like prayer? We can pray for you. Praise the holy name, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻE Tamai, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki Sīsū. Ko hono ʻuhinga ko hoʻo folofola ʻe Tamai. ʻOku ke ʻafioʻi ʻe koe ʻEiki ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku nau fanongo ki hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni ʻe Tamai. Mau fakamonūʻia, tāpuaki kiate kimautolu ʻe Tamai. Ko ʻemau ʻilo, neongo ai ʻEiki pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau moʻui, ko e folofola pē ʻa e ʻAfiona te ne hanga fakamāʻopoʻopo mai kimautolu, fakatahatahaʻi mai kimautolu mei he ngaahi meʻa kehekehe naʻe heva noaʻia ai e fakakaukau pea mo e lotu. ʻA ko hono ʻuhinga pē ko e taumuʻa fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Ko hono ʻuhinga ia ʻEiki ʻoku mau kei maʻu faingamālie ai ʻo e moʻui. Ke ʻafioʻi koe ʻEiki. Tokoni faifekau, pehē ki he siʻi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki. Ngaahi moʻua fakaesino, mahaki fakaesino fai ai e fou, ʻe Tamai. ʻI ai e ngaahi palopalema ʻi he fānau, ko e fāmili, ʻe Tamai. Ko hai ke mau toe ʻalu ki ai, ko eni ʻa e falemahaki ʻoku mau haʻu ki ai, he ʻoku ke ʻi heni. ʻIkai ke ngata pē hono fakatauʻatāinaʻi kimautolu mei homau ngaahi fokoutua ʻEiki Sīsū. Ka ʻoku ke toe fakatauʻatāinaʻi fakalaumālie kimautolu. Ko ia ʻoku pehē ʻemau tukulolo atu kiate koe ʻe Tamai, fai tāpuekina mai ʻEiki e folofola kuo mau fanongoa ʻe Tamai. Tuku ke mau hū he matapā ʻo ʻalu ʻe Tamai, ʻoku ʻikai ke toe tatau ʻemau hū mai ʻanenai. ʻUhinga pē ko e lave makehe he ʻoku foʻou maʻu ai pē hoʻo folofola kiate kimautolu. Fakamonūʻia mai e ngaahi fatongia mo e ngaahi polokalama mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ki he kahaʻu na ʻe Tamai. Ko ia ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai, kapau ʻi ai ha ngaahi meʻa naʻe tonu ke huʻu mo kau ki ai, kau fakakakato kotoa ʻe koe mei ʻolunga. Ko ia ʻoku pehē ʻemau lotu, ʻemau fakafetaʻi, pea ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ai pē kimautolu ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. Mālō ʻaupito.